Sal kolokma kharwi tongmani yagulo paithago Koktisal phungo huijak koktwmani bisingtwi Bishalgarh police ni yago manjakha drugs mafia Topon Banik. Lai thangnai 4 May salmario bini godamo manjakmani 160 bottle phekjaknai cough syrup. Koktisalo Hangkor Dorbar nogo tisakha bono police. Lai thangnai 4 May salmario huijak koktwmani bisingtwi Bishalgarh hatini Topon Banik mungwi khoroksa baniya khlainaini godamo manjakmani 160 bottle phekjaknai cough syrup. Aboni yagulo nokni kharjak tongmani Bishalgarh hatini o drug baniya khlainai. Police bono romnani bagwi chaitokmung nahar phano police no mokolo dul silwi aswk sal kharwi tongmani Topon Banik. Paithago Koktisal phungo huijak koktwmani bisingtwi koktwma manwi bini jaitirokni nokni bono romwi tubukha Bishalgarh thanani police. Bini sakao NDPS Act kerongo koksilchamung naharwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Koktisalo saltamni remand sanwi Bishalgarh bwkhaste Dorbar nogo tisakha bono police. Bishalgarhni simi Asisni kokthum, Chini Khorang.